Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün yanvarniñ doquzı, çarşenbe künü. İlhaq altındaki Qırımda işğal mahkemesi apis etilgen Volodımır Baluhnıñ müddetten evel şartlı azat etilüvinen bağlı mahkeme oturışınıñ kününi deñiştirdi. Sebep prokurorlarnıñ ricası oldı. Bu aqta ukrain siyasiy mabüsniñ imayesi bildirdi. Mahkeme oturışı 2019 senesi yanvar 25-nde saat on dörtte olacaq. Baluhnıñ advokatları şefa da keçken sene noyabr ayında berdiler. Olar bildirgenine köre, ukrain apishanede daa bir yıldan ziyade bulunmaq kerek. Qırım mahkemesi Baluhnı sahte ve uydurma qabaatlardan aman beş yılğa azatlıqtan marum etilmesine üküm çıqardı. FSB esassız Qırım sakinini patron saqlap tutqanında ve tevqifhaneniñ reberini urğanında qabaatladı. Baluhnıñ imayesi ve uquq qoruyıcılar o, Ukraina tarafdarı olğanından repressiyalar qurbanı olğanını tüşüne. 2018 senesi iyün ayında Baluh oktâbrge qadar devam etken açlıq ilân etken edi. Bugün olıp keçmek kerek olğan Veciye Kaşka davasınıñ mahkeme oturışı künü de deñiştirildi. Yanvar yedisinde hastahanege yatqızılğan Asan Çapuhnıñ kelmemesi içün mahkeme oturışı künü fevral yigirmi dörtüne deñiştirildi. Advokat bildirgenine köre, Asan Çapuh hastahanege gastrit tutuvı sebebinden peyda olğan iç qanaması içün yatqızıldı. Bu davada başqa qabaatlanğanlar Bekir Degermenci, Ruslan Trubaç ve Kazim Ametovnıñ advokatları olarnıñ sıñırlayıcı tedbirlerini ev tevqifine deñiştirmege muracaat etti. Mahkemeci ise muracaatlarını red etti. Zayavili o tom, çto našim podzaşçitnım. Biz imayemiz altında olğan kişilerniñ ayatı telüke astında olğanını bildirdik ve sınavlar tedbirini ev tevqifine deñiştirmege rica ettik. Mahkemeci ise muracaatımıznı baqmadı bile. Onıñ fikirine köre, mahkeme oturışları da açıq ve tek künü deñiştirilüvi aqqında tüşünile. Men bu yavaş öldürüv olğanını ayta bilem. Veciye Kaşka davası mabüsleri qırımtatar milliy areketiniñ dört faali. 2017 senesi noyabrniñ 23-nde Aqmescitte Rusiye qanun qoruyıcıları Kazim Ametov, Asan Çapuh, Ruslan Trubaç ve Bekir Degermencini tutıp aldı. Olar Türkiye vatandaşı Yusuf Aytandan para talap etkenlerinde qabaatlanılalar. Rusiye qanun qoruyıcıları faallerni tutqanda qırımtatar milliy areketiniñ veteranı Veciye Kaşka yaramadı. Acele yardım maşnasında qadın öldi. Qırımtatar faali Riza Asanov ilhaq etilgen Qırımnı terk etmege mecbur oldı. O endi Kıyivdedir. Yarımadadan uquq qoruyıcı telükesizlik maqsadınen çıqıp ketti. UATVge tarif etkenine köre, işğalciler oña qarşı casuslıq maddesine köre azırlıq taqiqatını başlağanlar. Onı 20 yılğa apis ete bileler, quvğunlıqqa oğratılğanını ukrain esir deñizcilerine yardım etkeninen bağlay. Diger qırımlı faaller ile birlikte mahkemeler vaqtında deñizcilerge bağışlanğan qol tutuv aktsiyalarda iştirak etti. Bunıñ ile aş ve urbalar toplamaq ve Moskva taqiqat tevqifhanelerine alıp barmağa yardım ete edi. Bundan ğayrı, ilhaq etilgen Qırımdaki vaziyet aqqında bütün dünyağa bildire edi. Lüboy çelovek, sdelav kakuyu-to fotografiyu. Eger adam bir foto çekip, onı diger devletke berse ve neticede bu malümat başqa devletke zarar ketirse, elbet, men böyle fotolarnı çoq yaptım, yasaq etilgen malümatnı er yerde yerleştire edim, em Facebook içtimaiy ağda da, ve bu sebep oldı işte. Rusiye apishanesinde tutulğan Ruslan Zeytullayev mektüp yolladı. Mektüpni Qırım birdemligi Facebook saifesinde yerleştirdi. O, Bağçasaray Hizb ut-Tahrir davasınıñ iştirakçisi cezasını Başkortostan cezahanesinde çeke. Mektübinde yaza, Episi bu vaqialar qaviy ve küçlüce ettire. Ayrıca musulmanlarğa Kreml mabüslerine qol tutmaq içün teşkil etilgen Qırım marafonı içün minnetdarlıq bildirdi. Zeytullayevni 2015 senesi yanvar ayında Rusiye qanun qoruyıcı organları tutıp aldı. O, Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlanıla. Türkiye yalısında gemi qazası neticesinde elâk olğan eki ukrainniñ kimligi belli oldı. Bu aqta Ukraina elçisi Andriy Sibiga haber etti. Soyları artıq haberdar etildi, qurtaruv ameliyatı da devam etmekte, hastahanede bulunğan yedi ukrain deñizcisi cumaaqşamı künü hastahaneden çıqarılacaqlar. Soñra ukrainler Ankarağa yollanılacaqlar, anda vatanlarına qaytmağa yardım etilecek. Yanvarniñ yedisinde Türkiyeniñ Samsun şeerinde ava sebebinden yük gemisi suvğa battı, gemide bulunğan dört ukrain deñizcisi elâk oldı, daa yedisi hastahanedeler. Gemi erkânınıñ 13 azasında on biri Ukraina vatandaşları edi. Suvğa batqan yük gemisi Panama bayrağı altında edi. O, Rusiyeniñ Azaq limanından Samsunğa kömür naqil ete edi. Birleşken Devletler ve Meksika sıñırındaki divarğa masraflar tez qarşılanacaq. Qurulıcıqta ise beton degil, çelik qullanılacaq. Bunı Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti Donald Tramp Amerika halqına etken hitabında bildirdi. Ayrıca bugün Kongress yolbaşçılarınen körüşip nevbetteki adımlarını muzakere etecegi aqqında haber etti. Vatandaşlarım! Bizim cenübiy sıñırımızda gumanitar buhran quvetleşkeni içün sizge hitap etem. Er afta 300 bizim vatandaşlarımız tek bir geroin sebebinden elâk ola. Onıñ 90 fazı devletimizge cenübiy sıñırımızdan ketirile. Sıñırda quracaq olğan divar masrafları pek tez vaqıt içinde qarşılanılacaq. Birleşken Devletlerge ketirilgen qanunsız narkotikniñ fiyatı yılda 500 milliard dollardan ziyade ola. Biz Kongressten divar quruluvına rica etken 5 milliard dollardan ziyadecidir. Birleşken Devletlerde şatdaun keçken seneniñ dekabr ayında Donald Tramp memleket bücetini imzalamağa red etkeni sebebinden çıqtı. O, Meksika ile sıñırında divar quruluvına 5 milliard dollar ayırmağa talap etti. Amma Temsilciler palatası bu qararğa qol tutmadı. Amerika Birleşken Devletleriniñ bir sıra nazirlikleri ve idareleri, şu cümleden, Devlet departamenti, Adliye nazirligi, Naqliyat nazirligi işini eksiltti, çoqusı hadimler mecburiy tatilge yollanıldı. Soñki yıllar Ukraina ve Türkiye arasındaki munasebetler yañı seviyege çıqtı. Şimdiki vaqıtta Türkiye bizim memleketimiz içün emiyetli strategik ortaqtır. Kyiv ve Ankara tez tarzda diplomatik, medeniy munasebetlerini arttıra, turizm inkişaf ettire, Ukrainadan talebeler ve studentler Türkiyede oquy ve tecribelerini paylaşalar. UATV tış yayınlav televizion kanalınıñ Türkiyedeki mühbir noqtasını yanvarniñ ekisinde çalışmağa başladı ve endi ilk levhalar da azırladı. Qırımtatarlar diasporası iç bir maniağa baqmadan öz kimligini pekitmege devam ete. Türkiye paytahtı Ankara şeerindeki Qırım dernegi baş merkezi mına endi 64 yıl devamında qırımlılarnıñ til, medeniyet ve kimligini saqlamağa tırışa. Keçenlerde mühbirlerimiz faal diaspora vekillerimiz tarafından teşkil etilgen Qırımtatar medeniyet ve yardımlaşma dernegi baş merkeziniñ medeniyet ve sanaat atelyesini ziyaret etti. Tafsilâtlıca İmran Üseinovnıñ levhasında. Ankaradaki Qırım dernegi baş merkezi 1955 yıldan berli faaliyet köstere. Dernek bir cemiy teşkilât olaraq, evel Türkiyege köçip kelgen vatandaşlarımıznıñ medeniy bir teşkilâtıdır. Şimdi burada bizim kültürümüz ve sanatımızla alakalı gençlerimize, çocuklarımıza, üyelerimize dersler veriliyor. Nedir mesela? Qırımtatar müziği ile ilgili piyano dersleri. Bunun dışında bizim halk oyunları, Qırımtatar dansları, kaytarma ve küçük yaşta da bale dersleri de veriliyor. Balaçıqlar bu derslerge zevqnen keleler. Amma öz medeniyetinen tanışmağa büyükler de kele. 1993 senesi Türkiye Nazirler Şurası Qırımtatar dernegine cemiyetke faydalı olğan teşkilât statusını berdi. Mükremin bey aytqanına köre, buña oşağan dernekler bütün dünyadaki qırımtatarlar içün büyük emiyet taşıy. Qırımtatarca bugün UNESCO tarafından yoq olmaqta olan diller listesinde. Yani dilimiz yoq ola. O bakımdan bizim. Dünyanın her tarafında Kırım Tatarların yaşadığı yerlerde bu tür merkezlere ihtiyacımız var. Gerek. Yani bize her yer Kırım olması gerek. Bu bina bir Kırım burası ve burada bizim çocuklarımız bir Kırım Tatarı olarak yetişmeli. Dernekniñ faal qadın-qızları Şefika Gaspralı adına teşebbüs gruppasını meydanğa ketirdi. Mında qadınlarımız öz faydasını ketirmege çalışalar. Biz milliy birlik ve beraberlik duygusını güçlendirmek içün quruldıq. Qırımtatar milliy hareketinde milliy hareketine destek vermek içün quruldıq. Kültürel eğitim alanında faaliyetlerimiz şu anda gerçekleşiyor. İlk önce FES atölyesi yaptık. Önümüzdeki hafta Qırımtatar kahve günü yapacağız. Şimdi Ankarada 250 biñge yaqın qırımtatar yaşay, olarnıñ faal qısımı ise 5 biñge yaqındır. İnsanlarımızla diyaloglarımız iyidir ve genel merkezimiz de bizim bilinen ve itibar gören bir merkezdir. İnsanlar, qorantalar balalarını bize güvenerek getirirler ve burada onların çalışqan, iyi eğitim alacağını bilirler. Qırımtatar medeniyet ve yardımlaşma dernegi baş merkeziniñ yolbaşçısı Mükremin beyniñ aytqanına köre, eñ müim yaş nesilimiz aqiqiy qırımtatar olaraq güzel bir tarzda ayatqa azırlamaqtır. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Ankara, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizni qorçalañız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.